Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Guwahati Khetri along Karbi asarpimar okorjang aphan meklangno keklem Rinku Barman aphan KAWJF, UKAWA lapen hamphang asong atum kenepdam. Guwahati Khetri along Karbi pimar aphan kelangrem inut lothanbang Rinku Barman aphan Karbi Anglong Women Justice Forum, United Karbi Anglong Women Association lapen hamphang asong atum pen Diphu pen barsi Khetri along meklangno keklem abangphu aphan kenepdam. Meklangno keklem abangphu Rinku Barman aphan Khetri along nepdamdet aphi, so-arlo aphan Khetri along keponver abangphu Risim Bey aphan ta police ingnang ponlo. Khetri along dunlote loan nangpipo, achiklo jonvang tangka longji pu tangka pen baiponsi penang an bang ingkoi sose a-Karbi pimar lapen okorjang kangduk atum aphan ponsi lothanbang Rinku Barman lapen Risim Bey atum pen Khetri along meklangno klemlo. Meklangno keklemver abangphu lothanbang Rinku Barman lapen Risim Bey atum aphan Karbi Anglong Women Justice Forum lapen United Karbi Anglong Women Association atum pen kedamtang arni phai 12 arni Khetri along kenepdamji aphan damlo. Bonta laso kenepdam ahut Risim Bey abang hem kedodedet ajok Rinku Barman aphan nepdamsi Diphu Police Station along pontanglo. Bangso Risim Bey lake Diphu Birla Joysing Teron arong pusi pangthek ponlong. Kechohang loan kar-ilo he, keduk ajoine si, asup sup sap sa loan dam ya, loan ke 10,000 vet pu bon. Laso 10,000 a loan karne ajoine si a voter ID, passbook lahai PAN card cheponsi dunlo. Laso loan konat alo kepi adim pulote lake Khetri pu adim lo. Khetri pu longlo amat dunlo, inut sarpimar ponlo. Haladak ke passbook xerox hanglo, voter ID xerox hanglo. Lahai hang-et aphi abangke suhi kuri nangpo, poisa nang loan po pulo. Amat kangtinglo, o ningve ke nangtum dam un-elo, poisa ke penapsi long ningve sangkok nangpo pu kepu ajoine si asarpimar atum abang sangkoklo. Amatsi arni ajo lo tangho, penang an apor. Suhi nangkekuri non, loan nangkete longledetpo, poisa account along nangjangjedetpo pu kaningje ajoine si kuri damlo. Laso suhi chekuri bom ahutsi alangphan abangke room lock cheklo, asopi aphan ta arlo hangdetlo, sosi alangphan repdetlo. Kerep ahut ta asopi aphan ta pachelang un dinglo. La-ansi replo, banghini si replo, inut ke Karbi, juntu la keponvek abang inut ke Karbi lo. La amen ke ne non netum chini ateng te Risim Bey pusi pu, ta la ahok amen ne ahok he amen netum chinine. Sitame lasonsi nangchethanlo. Repdet pen aphi abangke asopi aphan ta chethekdun longlo. Anparke laphan untik mane jepangthang si replo. La-ansi replo, mane ahijang un-edetlo. Ahijang adim thangdaklo de. Ahijang adim pen chenglok lahai angton mane jeneka film along lasonsi acting kebal atum treat lo aphan. Amatsi behos pensi la vanglo. Ha dak Khetri pen dak pini an Dokmoka an juntu alam methang arong an. Un-edetlo si chelanglo. Ni doctor aphan langlo, doctor abang pulo alang abangke piles tin ko, amatsi piles keso si langbomlo, langbom ta memedetlo. Ako aphi langdun langthulo, dak Dokmoka la Teron doctor along. Hala abangke pine chinidet amatsi, hala abangke halason pusi langsi la lang melo. Melo chiklo jonthom pura flat lo. Chiklo jonthom ke alang pura treatment lo. Laso pen me aphi si netum aphan laso mane pilo pu ho, kerap nangchohanglo netum organization aphan, bang aphan riri si netum aphan organization aphan mane inut media do, la media atum aphansi chehangsi latumsi ako media atum aphansi netum abang mane inform nangpilo. Inform nangpilo, laso atengsi netum alang arloso hem damlo, details en damlo, jatlo, kadokave alam thanlo, amatsi patumi dik si netum damlo. Damlo anparke dak Khetri si dampo pulo, amat ar apinso non anta call sa harassment pibom lang sor sophan. Nangjirpi chevan non belek. Arta ke kom ason, akangduk ason, nang ta commission mane long-opo. Ako akelangno pute nang commission kom hekpo. La-ansi laphan call harassment ta kepipilo. Lahai call record anta do-etlo, alang ta do-etlo, netum aphan ta nang forward etlo. Dak netum law and order dak thana sami pi-etlo, kopi a-record an abang netum pilaplo proof anke. Lasi patumi ding netum dam abang abangke netum Diphu vangji pusi alang chobailo. Ahoklo pute dak Dokmoka netum nepdun nang pusi netum Dokmoka inghonglo, lusi inghongletlo. 5 baje an inghongletlo. Kevangvedetlo, chobaidetlo. Chobaidet pen aphi ke cheplangple pusi netum damroklo. Roha an lelo, Roha pen, Roha parchat lelo, Roha pen lelo. O netum ke Dokmoka bypass nangle-etlo pu nangchobaisi netum ako nangchirui thuruklo laso ajo. Laso ajo nalo, Dokmoka ta avelo, ja ta avelo, netum laso ajo ta ajok anlo. Baji 11 chitim si netum Diphu nangchelelo. Me lang avepenlo. Bang lo interest poisa choram choram si netum jangthu chothai si labangso a-case chonangji pu netum la-ansi chepiduklo pen kangjinsolo victim aphan sitame. Lasi non abangke un-edetlo, atum imang netum rest lo, poisa kachiri pen chenglo kadokave dak thana ta vanglo, thana atum netum aphan nangpulo je laso case abang SP aphan chingthitha, nangrap unji pusi netum chingkidamlo, SP sir nangpulo. Amatsi netum pen pulote derchet tahai, prapchet tahai, ba netum along ke nangtum chijok longle abang sidha alam, right alam si nangthanlo. Amatsi nangtum damji pute thanglam ave, netum nangbadunde, nangbadunde. Laso ateng si netum atum nening donlo, ajat pen non pusi keder keder ta netum Diphu pen 12 baji bak dolo di. Laso pen pini netum damroklo. Media atum aphan netum chiponlo, organization kaprek hala Edwinson Terang pu atum nangcherapdunlo, alangtum aphan choro nangji, tangka poisa pen chenglo, gari motor alangtum nangcherapdunlo, netum damlo. Laso ateng pensi netum kachepiduk ateng pensi netum hadak longdamlo, main culprit aphan longdamlo, amat ke hala Karbi unit abang aphan ke tumi phodamdedetlo. Phodamdedet ajoine si tove hadak Khetri along, thana along amatsi netum information pikanglo, rent he, latum rent si hai ke-en, hadak Khetri along rent si ke-en. Amat laso rent hemphu atum aphan ta netum request kang pamelo, laso ateng ke thana report pilo, loge loge abe aphan abang tove abang laso Risim pu amonit aphan, non kevang amonit aphan ke nepcheklo. Nepcheklo, anpar ke parok aphan abang ke tove amat netum chevanlo, vansi mesen pen dak thana nangvarchoklo. Laso ateng pensi inut abang aphan ke ningve vanlo. Si law and order atum tame netum aphan nangcherapdunlo, latum aphan ta netum akiro pinangji. Lapen lason athaksi non nelitum puji abangke, lason so-arlo aphan kelangrem, kelangselet ke itum Karbi Anglong pen ta angtan ta dopiklo. Karbi Anglong jordamde si non ke angtan si jordamlo. Lata bang kali, itum Karbi akhei atum si bang angtan si bang aso aphan si chojordam. Lake kopilo pupo? Kopi pulo itum laso apot dokok ke? Lasi laso ghotona kom nangji pulote Karbi Anglong arat ke laso along kacheto kenangsot. Lapen nelitum appeal-ji pini laso adim pen. Netum bang akhei pu kali, pini laso case pu kali. Mo penap ke epai pat pura da, epurat pura thek, ipina ne phunon kadokave kechokche along pulote netum ladak ke methang family amonit ave, lapen ladak ke arleng kethe ave, officer netum langle. Netum kechokche abang aphan pulote netum arideng nangkelelo pen netum pen jokjedaji. Labang ke netum non pen ta kadokave aphan ta aware pilo, lapen kacheriji aphansi kebalo, lapen laso culture abang kapavirji aphansi nelitum Karbi Anglong Women Justice Forum lapen United Karbi Anglong Women Association lason thaksi netum along kecherap dopik. Netum hoi pen kadokave aphan sa media nanglitum athengno pen netum appeal pilo. Lasi non labangso case along la-an si strong kepiji aphan pulote okol netum asong det lapu kali. Kaprek kaprek hamphang asong dopiklang. Laso case along strong pi ke alanglitum sami laso aphuthak nangcherapdun melang. Nelitum puji abangke. Lasi lason a-society, lason kaheno dak a-society itum prapjin pen pavir nangji pusi neli kadokave aphan sami choningri lapen Karbi Anglong arat aphan sami neli choningri. Lasi labangso aso-arlo a-case lapen akesung, a-rape pen chenglok, a-rape pen chenglok lapen konane child labour than konane child abuse than lahoi ke sob mane pavirlap nangji. Lapen sodak pensi non laphan ingsai nangji je jate jen mane bail longledet angsi ingsai nangji. Karon okol aso inutvet kepho kali lake. Karbi Anglong animsopi atum ke netum kachinidun ateng ke bang ingkoi. Kachinidunde ta dolang tahai mene. Bang ingkoi ke netum chinilorlo, law and order atum ta bang ingkoilo. Atum apot ke a-witness si ala juntu a-culprit atum alongsi do tanlo lake. A-call record pen chenglok, a-video pen chenglok. Latum Karbi arloso atum hangpo Karbi a-dress pen. Karbi a-dress pensi latum blue film bonaipo. Laso film latum si chojorjor. Ante chelang mesen ma. Long live, long live. Sixth Schedule long live. Long live, long live. Sixth Schedule long live. Long live, long live. J I Kathar long live. Long. Lakha 14 Korkanthi constituency keparlo Nopakghat Garo arong along Sixth Schedule awareness program lapen mass joining amei kangnipon. Bangso amei APHLC Garo Youths Committee ahin pen chepatirpiponsi alohi aman pen IAS retire J I Kathar lapen APHLC pachethang chunbang Kursing Timung atum chetongdun. Bangso amei along chethanpon lake Sixth Schedule area along koson pensi Sixth Schedule ajakong kachelong pen inglong aso do-an rengdok rengni pen kedodun longji alamthe chethanpon. Lapen APHLC asong ahin pen inglong aso do-an aphan aron alam mate Sixth Schedule aputhak than pachinilapji athe aron le chinine te khei lapen longri cheraikom thekthe puta chethanpon. Karbi, Garo, Kuki, Dimasa, Rengma inglong aso kedo-an akhei jongsi ning isi dode pulo tangte mo kevangjilang arni ke Karbi Anglong ta virdet ta thek lapen inglong aso do-an ta kesung krungji apor nanglerokji puta J I Kathar ahin pen than pachinipon. Athe Sixth Schedule area ke Karbi aphan chot kali, lake kedo-an tribals aso aphan mate tribals area, lasi non kevangji MAC kilik ahut APHLC aphan vote pi pen Korkanthi constituency pen Daniel Teron aphan kepahai kenangsotlo puta bangso amei along chethanpon. Amei along Korkanthi Constituency Committee President, Secretary atum chetongdun pen ingsamjin pen bangso amei pachunpon. আৰু আমাৰ কাৰ্বি আংলং দেশটো, সৰু দেশটো এই সংবিধানেৰে গঠন কৰা হৈছে। এইটো সংবিধানত লিখিছে, এইটো মাত্ৰ ইণ্ডিয়ান মানুহৰ কাৰণে, ভাৰতৰ মানুহৰ কাৰণে। ইয়াৰ ভাৰতৰ ভিতৰত বাংলাদেশ মানুহ থাকিব নোৱাৰে, চাইনিজ মানুহ থাকিব নোৱাৰে, পাকিস্তান মানুহ থাকিব নোৱাৰে, ব্ৰিটিছ মানুহ থাকিব নোৱাৰে, আমেৰিকান এইবিলাক মানুহ, বিদেশী মানুহ ইয়াত থাকিব নোৱাৰে। আহিব পাৰে 1-2 দিন বা 20 দিনৰ কাৰণে, পাছপোৰ্ট লৈ আহি পেলাই আহিব। তেওঁলোকে ইয়াত মাটি কিনিব নোৱাৰে, চাকৰি কৰিব নোৱাৰে। যদি চাকৰি কৰে, মাটি কিনিব খোজে, তেওঁ ইণ্ডিয়ান মানুহ হ'ব লাগিব। এইটো নিচিনা আমাৰ সংবিধানত কৈছে, এই সংবিধানত কৈছে, কাৰ্বি আংলঙৰ ভিতৰত ইয়াত ট্ৰাইবেল এৰিয়া বুলি কৈছে, অকল ট্ৰাইবেল সকলেহে থাকিব পাৰে। ইয়াত বাংলাদেশ মানুহ থাকিব নোৱাৰে, বেংগলী মানুহ থাকিব নোৱাৰে, বিহাৰী মানুহ থাকিব নোৱাৰে, অসমীয়া মানুহ থাকিব নোৱাৰে, পাঞ্জাবী মানুহ থাকিব নোৱাৰে, মাৰোৱাৰী মানুহ থাকিব নোৱাৰে। সেইটো তেওঁলোকে মাটি কিনিব নোৱাৰে, মাটি পাট্টা নাপাব, দিব নোৱাৰে তেওঁলোকক, চাকৰি, গভৰ্ণমেণ্ট চাকৰি তেওঁলোকক দিব নোৱাৰে, বিজনেছ, দোকানো কৰিব নোৱাৰে, এইটো বুলি ইয়াত লিখিছে। এতিয়া কিয় তেতিয়াহ'লে নোৱাৰে বুলি কৈছে? কিন্তু আপুনি অলপমান ওচৰ দূৰলৈ গ'লে, ডকমকাত গ'লে পুৰা বেংগলী ভৰ্তি। বোকাজানত গ'লে বেংগলী, আছামিজ ভৰ্তি। হাওৰাঘাট গ'লে বেংগলী, বাংলাদেশৰ পৰা অহা বঙালী মানুহ ভৰ্তি। তাত বঙালী মানুহ ভোটাৰ লিষ্টত আছে 15,000। হাওৰাঘাট MAC constituency 15,000। Karbi মানুহ আছে 3,000। অসমীয়া মানুহ আছে 2,000 মান। সেইকাৰণে তাত বেংগলীসকলে যি ইচ্ছা তাত হয়, কাৰণ তেওঁলোকে ভোট দিয়ে। ভোট দিয়াটো তেওঁলোকৰ, ভোট দিয়াটো আমাৰ পলিটিকেল প্ৰগ্ৰামটো অৰ্গেনাইজ কৰা হৈছে যে কাৰণটো হ'ল, কাৰ্বিৰ পৰা এইটো ক'ম যে কাৰ্বি jongsi kevirlo te Garo atum ta kevirlo. এইটো কাৰ্বি জনজাতি যদি আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত ধ্বংস হ'লেতো আমাৰ গাৰোবিলাকো ধ্বংস হ'ল বুলি ভাবিছোঁ আমি। এইটো কাৰণে যোনটো পাৰ্টীয়ে এতিয়া ট্ৰাইবেলছ কাৰণে মৰম কৰি আছে, যোনটো ট্ৰাইবেল কাৰণে কৰি আছে হ'ল, এইটো খালি একটা পাৰ্টীয়ে আছে, APHLC। এইটো কাৰণে আমি যিমানখিনি এতিয়া গাৰো এলিঅ, যিমানখিনি গাৰোকেইটা আছে আজি ইয়াত গোট খাই কিনা আমাৰ অহা ইলেকশ্যন, MAC ইলেকশ্যনত আমি sir J I Kathar ডাঙৰীয়াৰ কাৰণে আমি ভোট দি কিনা মানে এইটো কিবা জিকাম বুলি আমি আশা কৰিছোঁ। ধন্যবাদ। Netum APHLC manifesto ke aphrang atenglo, la Sixth Schedule pangtangpo, angdeng pihini angdengso throksi pen council election apedo voter list kaselam la klemvekpo. Lapen longle apatta an tribal atum aphansi pichotpo, hala tribal kali atum aphan ke longle apatta ta thanlappo. Lapen long tribal kali atum 1938 aphi kevang a tribal kali atum, a tribal, kalanglo, tribal kali atum amen voter list along kedo atum aphan ke lake council a voter list pen thanji, MLA, MP abang kali, council a voter list pen. Ingthanlappo. Council pen ingthanlappo lake. Netum a manifesto lo, APHLC manifesto. Autonomous state lo. Lapen autonomous state thu ke lake edi angchunlo, eri ta angchunlo, jat angchunlo, ekeng ta angchunlo lake, thu ke klemvekpo, hangvekpo lake. Long ta longvekpo. Long ta longvekji. Athema longledet te, longledet te netum ke resign lapji kente, aphrang pen ta pulo kente di. Resign lapji. Non netum resign si longledet, netum nangpehaihedet ke jo. Arat atum. Lasi rat atum netum nangpehaihedet bomlo, netum resign ta longledetlo, autonomous state ta longledetlo, non anta lapu ye. Lasi lake aphrang APHLC atum ta resign lap apot MLA pen netum ta lapusonsi viji. MLA, MP pen ke netum ta longlote la autonomous state jongsi nangpipe te netum ta resign lapji. Lahelo. Lapen ke tribal kedo-an thu ke lake tribal area pusi kepu apot. Sixth Schedule along ke Mikir area, Karbi area pu ta pupe, Garo area pu ta pupe, Khasi area pu ta pupe, Mizo area pu ta, Dimasa area pu ta, Kuki area, Rengma Naga area pu ta pupe. Tribal area pusi pu. Lapu la tribal atum an thu ke lake ajakong isivet lo, lake dorapetpo. Lapen pini ladak Congress pen, BJP pen family sirkep atum pini dak nangchepa-okdunlo. Samelangso town along Joladhor Dey pu amonit Gugoni Pokori akulat kebi pen Gugoni Pokori kecho atum aphan kepathiji abisi klemrong. Arni phai 12 arni, arni kangsam porphai 5 apor malom Khoyasing Terang arong asor atum Joladhor Dey pu akulat along an Gugoni Pokori namdamlo. Bonta kethu ke-uipik ajok, kopai kelangno ajok, ajo the-ang prinprin le apor, porphai 3 apor malom pen bangso Gugoni Pokori kecho atum menmen aning apok kesonang mansi nonpu-an ta thur unvangvepinlo. Lapen keso atum amen lake Priti Hansepi, arta ningkan 26, Clinton Terang, arta ningkan 10, Klimbar Terang, arta ningkan 18, Risim Hanse, arta ningkan 12, Simbon Terangpi, arta ningkan 14, Sweety Terangpi, arta ningkan 17, Songkuru Phangcho, arta ningkan 12, Ruplibon Tokbipi, arta ningkan 12 atum lasi kesodet api apo atum pherangke atum aphan nangpachinidun ke non prapjin pen Joladhor Dey pu akulat kebi abangphu aphan plung nangpo, akulat ta pabilongledet nangpo pusi Samelangso Town Committee arpu kedo atum aphan choningripon pado. Samelangso pen Longbamon Ingti, Karbi Anglong News. Ne atumi arni kangsam, mane ajak le adukan along le kedam kali, hem pensi kenamdamsi, hemsi kevan, hemsi kecho. Atumi arni ano ajo 5 baji lo bon kecho. Laso chodet pen ke atuve ajo 3 baji pen keso ke aning apok ekdom sangsepinlo. Mane laso kejor aphan ke mane adai en nangji. La town committee atum pen chingvai chingsaisi adai en nangji, pajor longledetji aphan. Itum ahin pen kipu dei abang ke la town committee ahin pen la labangso adukan abang pabilongledet nangji pusi nelitum ahin pen nang demand lo. Bang nerkep. Bang nerkep. Erong vet aso ma? Oh, erong vet lo. Oh, erong vet lo. Bang nerkep ta solap lo. Solap lo. Serious ke la bang phli lo. Bang hini an ke BJP atum chokchok ma, asap sumut chot lo. Parkup along kanghu athengpi kenep long. Karbi Anglong along nonpu-an ta thengpi kerok kanghu kejor ingtonponpepin asonsi thekponlong. Sonsi Karbi Anglong athengpi thengphrang kevirbomsi ingthaidanglo. Sonsi Kothalguri Parkup Pahar Forest Range angkang along tame humni thengpi kanghupon agari forest saikhi atum pen nepponlonglo. Parkup Pahar Range ACF Prolap Kro lapen Parkup Pahar Range Forest saikhi atum birta longsi ACF Prolap Kro koson kopu pensi kenepdunlongji ma pu bidi sore pinkhatponsi keton kelangsai Langkhang Forest Sub Beat in-charge Dhanbora Patir piponsi lapu forest saikhi mate staff do-an atum pen arni arni keton kelang asai joijoi pen klemponbomsi niphai 9 arni ke humni agari kanghu athengpi Langkhang Forest Sub Beat in-charge Dhanbora lapen staff do-an atum pen chelangpet pensi Kathuri Meji arong along nepponsi athengpi seize pon-etlo.